Ministériu Saúde prepara estratéjia asaun hodi kombate moras dengue iha Timor-Leste. Diskusaun estratéjia kombate no planu asaun ba dengue no situasaun atuál dengue iha Timor-Leste ne'e hala'o iha salaun Palácio das Cinzas Caicoli, Dili, kuarta loron 15 fulan Fevereiru tinan 2023. Xefe Departamentu Vijilánsia Epidemiolojia, Filipe de Neri Machado, aprezenta kona-ba estratéjia kombate no planu asaun ba dengue. Nia hateten, intervensaun tuir nia tempu hodi halo planeamentu no halo enkontru no parte relevante sira. Maibé, kabe ba iha multisetoriais hodi halo koordenasaun ba pesoál saúde sira kona-ba fasilidade saúde. Planeja intervensaun tuir nia tempu. Ita halo planeamentu. Hala'o enkontru koordenasaun ho parte relevante. Só iha bian katak la'ós kabe de'it ba iha parte Ministériu Saúde, tantu nasionál no nivel munisípiu. Maibé ne'e kabe ba iha multisetoriais. Halo enkontru, ita halo orientasaun tékniku ba ita-nia pesoál saúde iha fasilidade saúde. Prepara ekipamentus médiku iha fasilidade saúde. Identifika ona ekipamentu médiku saida mak ita presiza. La'ós dehan katak kazu iha tiha ona ita foin buka ekipamentus, não. Maibé iha etapa molok udan monu rai, tanba ohin ha'u dehan katak tendénsia udan monu rai, kazu ne'e sai maka'as, tenke preparasaun. Aleinde ne'e, koordena ho líder lokais sira hodi akumula no halo sensibilizasaun ba komunidade sira. Halo koordenasaun ho líder lokais hodi halo advokasia no sensibilizasaun ba iha ita-nia komunidade. Ida-ne'e importante tebes. Ita halo. Habelar informasaun kona-ba prevensaun dengue. Mak iha brosur, média, talk show, kafé dadeer, ita sempre halo ida-ne'e. Tama sai bairru avizu. Ida-ne'e maka maneira ne'ebé mak ita halo. Identifika larva no distribui abate ba uma-kain sira ne'ebé rai bee iha tanke kabidon. Husi Departamentu Saúde Ambientál, Vijilánsia Saúde Ambientál sempre identifika ida-ne'e. La'ós nasionál de'it, a nivel munisípiu sira identifika tanke sira ne'ebé maka iha larva, sira uza abatizasaun hodi haree. Ida-ne'e kontrol vetór. Ne'e ita-nia prevensaun. Limpeza hahú husi uma-kain ida-idak, liuliu tanke no fatin rai bee, halo limpeza jerál iha bairru, komunidade tomak, halakon fatin bee nalihun hanesan roda uzadu, kalen aat, esgotu blokeadu sira no seluk tan. Aleinde ne'e, nia dehan presiza identifika fatór determinante ne'ebé asosiadu liu, hanesan fatór sosiolójiku, ambiente no kulturais. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.